Jadi songon i ma di hamu saluhutna, amanta raja, inanta soripada na huhaholongi hami jala na huparsangapi hami. Mauliate ma didok hami di saluhut angka gogo ni tangiangmu, suang songon i nang di angka panumpahonmu di ulaonta. Ndang tarbalos hami amang raja, inang soripada, Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna di saluhut angka ulaonta. Hupasahat hami ma godang mauliate. Songon i ma hata mauliate sian hami bona hasuhuton. Horas ma di hamu. Jadi songon i ma tulang raja ni hulahula. Tauduti ma ulaonta. Boha tulang, dos rohanta, las hami ma parjolo mamangke partingkian on. Na uli amangboru, ulaon hamu ma. Dos ma rohanta. Jadi songon i ma di hita na marhahamaranggi pomparan ni ompunta Toga Nainggolan. Didok natuatua, niarit bulu batahi, baen sihalsihal ni ruma gorga. Tarida do hita tongtong antong na boi sisada tahi, ai tangkas do hita rap hundul di bagasan las ni roha. Nuaeng pe, asa dos rohanta, mardalan solu bolon, mardalan manopinopi. Molo sada hita sian sisuhut bolon, ingkon adong do na gabe panamboli. Dua do hita pomparan ni ompunta Toga Nainggolan, Sibatu dohot Sihombar. Apala tangkas ma nuaeng di hami, pomparan ni ompunta siampudan Raja Sihombar, hasuhuton bolon. Ba hupasahat hami ma di hamu haha dolinami pomparan ni ompunta Sibatu, na gabe panamboli. Dos ma rohamu partingkian on, hupasahat hamu mardongan mauliate. Jadi di hita pomparan ni ompunta Sibatu, ala nunga sahat partingkian tu hita, ala na dua do hita dison, Batuara do parhusip, ise ma hita na pasahathon tu parsinabungta. Parcalengka, Cicalengka, parhusip, adong disi? I do? Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate saluhutna, di hamu hasuhutonnami, anggi dolinami, raja i Raja Sihombar, tutu ma i, tinallik hulinghuling tarida holiholi, molo ulaon i anggi doli, haha doli ma panamboli. Jadi di hita, dijalo hami ma i dohot denggan. Jadi ndang songon i di amanami, amanta Bapak Sipran, ala nunga dipungka ho damang sian na marhata sinamot di aha di Sukabumi, las rohanta, tapi na sahat ma tu amanta, asa imana na mangulahon sadari on, tarsongon i ma hata sian hami, boti ma. Jadi mauliate, mauliate gabe ma jala horas, horas ma jala gabe di hita saluhutna na liat na lolo. Tarlumobi ma di hita pomparan ni ompunta Toga Nainggolan, boru, bere, ibebere. Di na saleleng on pe hita tongtong do marsipasangapon, molo adong angka ulaon di hita. Tarida ma tutu di hita sisada lulu anak, sisada lulu boru hita. Songon hata ni situatua, tinallik hulinghuling inna tandos tu holiholi. Molo hahana na mangkasuthon, ba anggina ma na gabe raja panamboli, suang songon i ma dohot sebalikna. Jadi apala di tingki on pe, di ulaonta di partingkian on, ba hamu ma anggi dolinami hasuhuton bolonta. Ba on pe partingkian on dijalo hami ma i sian angka dolimuna sian Sibatu, on pe hujalo hami dohot denggan i bagasan las ni roha. Jadi tung pe nang ahu na mangkatahon, naung sada hatanta ma i sude ate. Molo adong na hurang malo ahu mangalusi di sungkunsungkun ni raja ni hulahulanta, asa nanget goit hamu, husiphon hamu ma tu ahu ate. Suang songon i ma di hamu tarlumobi inanta soripada. Asa denggan ma hundulanmuna ate. Molo adong pe hamu na mardemban, ba atuk hamu ma napuranmuna. Molo mangkatai pe hamu, boi ma marhusiphusip manang melalui WA ate. Asa denggan mardalan uli ulaonta on. Suang songon i ma di hamu boru berenami ate. Asa jonokjonok ma hamu amang di lambungnami on. Ai dia adong annon sisuruonnami, asa siatsiat ma hamu ate. Tarlumobi ma di hamu dongan sahutanami. Asa marnatampak ma hita dison amang. Sisada hasuhutan do hita. Adong do hata ni situatua na mandok, tinallik landorung inna bontar i agotana. Sisada hasuhutan do hita na mardongan sahuta. Tung pe asingasing marganta. Jadi mauliate ma tutu di hita saluhutna. Tarlumobi ma di hamu na huparsangapi hami, horong ni hulahulanami dohot tulangnami. Hulahulanami raja i Sagala Raja. Tulangnami raja i Sagala Raja. Tulang rorobotnami raja i Siboro. Bona tulangnami raja i Sagala Raja. Hulahula na marhahamaranggi raja i Siburian. Raja i Betawi. Raja i Dolok Saribu, raja i Sagala Raja, raja i Sagala Raja, rajanami raja bolon. Adong do hata ni situatua na mandok, di jolo hamu siaduon, di pudi hamu sipaimaon, di tongatonga hamu na gabe sihaliangan. Di na laho pungkaon nami ma mangkatai dohot hulahula nami raja i, Raja Sitanggang, mangido ma hami raja nami. Ai dia adong na hurang malo, na hurang lobi na di pangkataon nami maradophon hulahula nami raja i, Raja Sitanggang. Mangido ma hami raja nami, asa ajari hamu, turtur tuturi hamu ma hami nian raja nami. Adong do hata ni situatua na mandok, bulung ni bulu duri sajongkal dua jari. Hamu do hulahula jala tulang na burju, na ringgas manuturi jala mangajari hami. Ni on pe raja nami, jumpa pe on partingkian, jumpa pe ombasna pasahaton nami partingkian tu hamu. Ni on pe di na manangkasi ma hami raja nami di parhundul ni raja i. Boha raja nami, nga tipak parhundulmuna? Mauliate, gabe ma jala horas. Jadi suang songon i ma di hamu hulahula nami raja i, Raja Sitanggang. Jala nunga mardos ni tahi hami na mardongan tubu, suang songon i mangalop manjalo panuturian sian horong ni hulahula dohot tulang nami. Ni on pe raja nami, partingkian on dipasahat hami ma tu hamu. Gabe ma jala horas amangboru. Jadi andorang so sahat hita tutu tu angka pangkataion, asa mangido tingki ma jo hami ate amangboru ate, asa marsiparsangapan jo hami di angka na marhahamaranggi. Gabe jala horas tulang. Jadi mauliate ma di hita saluhutna. Songon i ma di hita na marhahamaranggi, suang songon i nang boru bere. Didok na tuatua, di talingkul lingkiling, tados tu holiholi. Molo anggina na marulaon, hahana ma na gabe panomboli. Suang songon i do, molo anggina, molo hahana na marulaon, anggina ma na gabe sipanomboli. Di ulaonta pala tingki on, asa marsada ni roha hita. Ise ma na gabe panise di amangborunta raja i Nainggolan. Asa marsada tahi hita, pasahat ma tu hita marhahamaranggi. Jadi mauliate ma di Tuhan, mauliate ma nang di hita. Tarida ma tutu di asa ni rohanta, tarlumobi ma hita Sitanggang, suang songon i nang di Sukabumi, Raja Naiambaton. Dangkana do na rantingna, hahana do anggina. Molo marulaon hahana, ulaon ni anggina do i. Tong ma tutu songon i do tua, i talingkul lingkulingna tarida holiholi, molo anggina marulaon hahana ma na manomboli. Di minggu-minggu naung salpu, nunga tangkas taadopi i ma hita na marhata sinamot, jala nunga denggan mardalan sude. Jadi on pe, molo tung pe au na pasahathon, ala marmerek hita hu partingkian, sada ma hita mangkatahon. Nunga pos rohanta tu amangudanta on. Na gabe rasa panise tu raja i Raja Nainggolan, on pe sada ma rohanta, unang pola antong do annon i hata ate. Jadi, molo tung pe hona mangkatahon amanguda, naung hatanta sude ma on, pos rohanami di amanguda niba, ba padalanhon ma di angka ulaon paradaton ampara niba, mauliate, sahat ma tu ampara niba, ho ma na mamboan gabe raja panomboli sadari on, mauliate. Mauliate ma di hita na marhahamaranggi, pomparan ni ompunta Raja Sitanggang, na sian Sukabumi, Bandung, Jakarta. Tarida ma antong songon pandok ni situatua. Marluga inna antong solu bolon, marluga ma antong di tao Silalahi. Anggo hita pomparan ni Raja Sitanggang, tangkas ma antong sisada boru, sisada anak, tarida ma pangalahona di ulaonta sadari on. Nangkin tangkas dihatahon hamu di ulaonta sadari on, dipasahat hamu songon raja panise, di ulaonta sadari on dipasahat hamu ma tu ahu sandiri. Mauliate ma hupasahat di hita saluhutna di pos ni rohamuna i. Alai mangido mangelek annon ahu, atik tung dia amanguda, abang, i na hurang singkap manang hurang sise ahu annon tu amangborungku, amangborunta. Asa denggan husiphon hamu sian hambirang, denggan husiphon hamu sian siamun. Jadi songon i ma, i pangidoanta i hujalo ma i di bagasan unduk ni roha nang serep ni roha. Jadi suang songon i ma Di hamu inanta soripada, angka boru ni raja, marpangidoan hami, asa hot ma hamu di hundulanmu manangi-nangi angka ulaonta, asa boi annon mardalan di bagasan las ni roha dohot denggan, ndang sahat tu bot ni ari. Tarlumobi ma di hamu pargellengonnami, amangborunami, tarlumobi ma di boru parlopesnami. Asa mangarade ma hamu, atau sai tung singkap-singkap annon suruonnami. Tarlumobi ma di dongan sahutanami. Hata ni situatua na mandok inna, tinampul andorung inna bontar do ia gotana. Anggo hita na mardongan sahuta, tangkas do sisada anak, sisada boru, molo tung pe marragam-ragam ia marganta. Alani raja ni dongan sahuta, rap ma nian hita dison mangadophon raja ni amangborunta. Songon i ma pangidoanku raja ni dongan sahuta. Mauliate. Jadi songon i ma na huparsangapi hami hulahulanami raja i Raja Sihaloho, tulangnami raja i Raja Sinurat, bona tulangnami raja i Raja Sipayung, tulang rorobotnami raja i Raja Sitanggang, hulahula na marhahamaranggi raja i Raja Siboro, raja i Raja Siboro. Tulang na burju, ompung na basa. Di naeng pungkaonnami ma mangkatai dohot raja ni amangborunami, raja i Nainggolan. Ndang hot taroktoknami di na manise, molo so jolo hutangkasi hami ia parhundul ni angka raja i. Boha di hamu angka tulangnami, naung singkop do parhundulmu tulang? Mauliate ma di hamu tulangnami, nang songon i di angka hulahulanami. Jumpang di tingkina rajanami, ro do hami mangido panuturion sian hamu saluhutna horong ni tulang nang songon i hulahulanami. Songon i ma elek-elek pangidoannami tu hamu saluhutna hulahula nang tulangnami. Mauliate. Jadi suang songon i ma di amanta raja nang inanta soripada na huparsangapi hami. Tangan do inna antong botokan, ujungna i do antong jari-jari. Jari-jari sampulu antong marsiganjang-ganjangi. Molo tung pe annon i angka na hurang lobi i angka pandokannami, asa denggan nian hita marsiapulan, denggan hita marsipadengganan. Songon i ma elek-elek tu hita saluhutna amanta raja nang songon i inanta soripada. Mauliate ma di hita saluhutna. Jadi songon i ma amangboru. Olo tulang. Nunga tung hupasada hami tahinami, hupasada hami rohanami di na laho manise hamu amangborunami. Jadi partingkian on hupasahat hami tu hamu. Mauliate, gabe ma jala horas rajanami. Olo sian hami nunga mangarade be hami raja ni na mamulai ulaonta. Mauliate ma parjolo tapasahat tu Tuhan pardenggan basa. Ia asi dohot holongna antong boi hita hipas marlas ni roha di bagas di pogu ni alaman ni amangboru. Alai amangboru, hata ni sijolo-jolo tubu na mandok inna, tette mula ni gondang, serser mula ni tortor. Artia mata ni ari sipahasada mata ni bulan. Andorang so mangkatai nian hita amangboru, parjolo ma pasahat amangborungku pinggan panggabean. Songon i ma pangidoan sian hami hulahulamu marga Sitanggang. Mauliate, gabe ma jala horas rajanami. Adong do hata ni situatua na mandok, baris-baris ni gaja inna di rura pangaloan. Molo marsuru angka raja, ingkon do sioloan. Molo nunga dioloan, sai dapot ma tutu pangomoan. Ima tutu. Jadi di hamu borunami, pasahat hamu tu jolo ni raja i. Jadi mauliate ma di hita, mauliate ma tutu di Amanta na martua Debata. Dison tutu dipasahat hamu do pinggan panggabean na marisihon boras siribur-ribur, boras sipir ni tondi. Tangiang elek-elek pangidoanta tu Amanta na martua Debata antong. Pir ma tondinta na marhula-hula boru, diiring-iring langkanta, tung tu dia pe hita mangalangka. Emma tutu. Jumpang songon hata ni situa-tua na mandok inna, pir pongki bahul-bahul pansaloman. Pir ma tondinta saluhutna na marhula-hula boru, luju-luju ma nang angka pangomoan. Emma tutu. Nang songon i dibaen hamu do di atas pinggan panggabean on napuran sirara uruk. Anggiat ma antong napuran sirara uruk on, napuran somba ma on, anggiat sombanta tu Tuhan parasi roha, dioloi saluhutna pangidoanta. Emma. Jadi dohonon ma songon hata ni napuran on inna. Napuran tano-tano inna rangging marsiranggongan. Molo tung pe annon badanta padao-dao amangboru, anggo tondinta i sai hot do marsigomgoman. Emma tutu. Jala dibaen hamu do di atas ni pinggan panggabean on ringgit na marmata na tinompa ni pamarentanta rupia Indonesia. Patandahon ma tutu amangborungku, anak ni raja pahompu ni na mora. Di atas pinggan on amangboru, adong dibaen hamu opat lambar. Olo, tulang. Asa parjolo jo hubuat hami sian pinggan panggabean on tolu amangboru. Gabe, tulang. Alani mangido partingkian hami amangboru. Lean hamu jo tingki asa hupasahat hami hu hasahatanna. Na uli, tulang, ulaon hamu ma. Jadi songon i ma di hita na marhahamaranggi. Dison adong do tolu pinggan panggabean sian amangboru. Hupasahat ma sada tu hahaanggingku na sian Bandung on. On ma sian hita na sian Sukabumi. Protokol. Jadi molo na sada on, hata ni situa-tua na mandok inna, molo nidurung pora-pora las mangihut do nang sibahut. Molo dapot angka silas ni roha, denggan ma antong dipinamasuk tu hajut. Jadi songon i ma amangboru. Sian pinggan panggabean on, hupatupa hami do sada tu hamu amangboru nami. Tangiang elek-elek nami antong tu Tuhan, anggiat sada rohamu amangboru nami na martinodohon manggabehon saluhutna angka pangidoan nami. Alani las ma roha ni amangborungku, hupasahat hami ma pinggan panggabean on. Gelleng nami. Jadi mauliate ma di hamu hula-hula nami na mangalehon sada i ma pinggan panggabean tu hami, asa sada ma tutu hami mangalusi di sungkun-sungkun ni raja i. Adong do hata ni situa-tua na mandok, dolok ni Pangururan ninna hatubuan ni simarhalosi. Molo nunga dipasahat pinggan panungkunan, ba mulak munu sada na gabe pinggan pangalusi. Jadi on pe jalo hami ma on raja nami bagasan las ni roha. Jadi suang songon i ma di hita pompar ni ompunta Toga Nainggolan. Dison tajalo do sada na gabe pinggan pangalusi, asa sada hita mangalusi di sungkun-sungkun ni hula-hulanta raja i, Raja Sitanggang. Jadi on pe, ala sada do na ate, molo naeng mulak hita annon, ba boi ma nang na di dia hita mangopi ate. Jadi adong do hata ni situa-tua na mandok, didurung pora-pora inna, las mangihut dohot sibahut. Molo nunga dijalo sipalas roha, ba pasukhon ma tu hajut ate. Dos ma rohanta ate. Mauliate. Jadi songon i ma raja nami, tatorushon ma. Mauliate ma amangboru, gabe ma antong jala horas, horas ma antong jala gabe. Mauliate ma antong dipasahat roha nami tu hamu amangboru nami saluhutna Raja Nainggolan. Ala hubereng hami do bilas ni rohamu di na manjangkon hami di na ro hami sian hutanami, huta Sukabumi, mandapothon bagas ni hamu amangborunami Raja Nainggolan di Bandung on. Olo, tulang. Nunga tung hundul hita di kursi na maratur, na marpangunsandean singkat ni Amak Tiar. Tangiang elekelek pangidoan tu Amanta na martua Debata. Tiar ma antong panggabean, tiar parhorasan, salomonta hanon tu joloan ni ari on. Ima tutu. Suang songon i ma nangkin, nunga tung butong hita mangan, sagat do marlompan juhut, jala sombu do uasnami minum aek sitiotio na nitahuan ni namborunami. Tangiangnami tu Tuhan pardenggan basa antong amangboru. Olo, tulang. Ditambai Tuhan ma antong di hamu sinadongan. Asa anggiat hanon tu joloan ni ari, molo jumpang i angka hita na marhula boru, boi lobi usuman, lobi denggan jaloonnami hulahulamu marga Sitanggang. Ima tutu. Alai amangboru, bangko ni hata sidohonon do roha. Taringot i hata ni sipanganon, disi do landina, disi do nang tabona, sirsir do asomna, tarida do nang sirana. Alani hata ni situatua na mandok inna, otik inna sibutongbutong, godang sipir ni tondi. Sipasindak panaili ma antong i, sipaniak holiholi. Alai amangboru, manungkun ma hami sintuhu ni sipanganon masak naung tasagathon i. Dia ma antong hatana, dia ma nidokna. Sidok boti ma amangboru. Mauliate gabe ma jala horas rajanami. Hami parjolo ma dohononnami mauliate godang tu Amanta pardenggan basa i. Di siala asi dohot holong ni rohana do na maringgit langkanta, boi hita tutu marnatampak dison i bagasan las ni roha. Hipas do hamu ro rajanami mandapothon hami parboruonmuna, suang songon i pe hami bagas hahipason do. Mauliate ma tutu di Tuhanta. Hundul hita tutu di kursi na maratur singkap ni lagelage tiar. Sai asi ma antong roha ni Tuhan, sai tiar ma panggabean, tiar ma parhorasan tu hita saluhutna olat ni on tu joloan ni ari on. Taringot sipanganon na so sadia i rajanami, ndang na mangkolit hami disi, tung songon i dope na boi tarpatupa hami. Sai anggiat ma tu joloan ni ari on, mamasumasu ma Amanta Debata. Asa anggiat boi dope baenonnami naung tama sian i maradophon hamu saluhutna hulahulanami na huparsangapi hami. Jadi on pe rajanami, asa dohonon ma songon hata ni situatua. Marbau tanduk inna, marbau holiholi, otik sibutongbutong, godang sipir ni tondi. Otik so sadia sipanganon naung dipatupa hami nangkin rajanami. Sai dipasupasu Tuhanta ma antong i, sai pamurnas ma i tu daging, saudara tu bohi. Sipasindak panaili ma antong i, sipaniak holiholi. Asa dohonon ma songon hata ni situatua, bagot na marhalto ma inna di agatan di robean. Ba horas hamu na manganhon, lambin Tuhanta ma di hami na patupahon. Ima tutu. Jadi i ma tutu rajanami, di na manangkasi ma tutu rajanami, i ma taringot tu sipanganon masak naung taparsagathon nangkin, tangkas ma tutu paboaonnami rajanami. Panggabean parhorasan do hata ni rajanami, sibotboti ma mardongan mauliate. Mauliate ma amangboru na burju. Di na parsinta, taparsinta di hasiangan on, panggabean parhorasan do amangboru. Olo tulang. Alai amangboru na burju. Olo tulang. Marangkup do inna na uli, mardongan do na denggan. Siangkup ni panggabean parhorasan na dihatahon ni amangborungku. Tung tangkas ma hatahon amangborungku. Songon i ma sian hami hulahulamu marga Sitanggang. Mauliate ma tutu rajanami, toho do na nidokmuna i. Marangkup do tong na uli, mardongan do na denggan. Siangkupna songon na hundul, siodoranna songon na mardalan. Asa tangkas ma inna uju Purba, umtangkasan ma uju Angkola. Asa tangkas hita maduma, tangkas hita mamora. Jadi on pe rajanami, tangkas ma tutu paboaonnami hata ni panggabean parhorasan i. Rajanami, raja bolon. Di na sogota tutu di parnangkok-nangkok ni mataniari. Tolhas do hami tu bagas ni raja i, i ma di mambuhai ulaon hita di na mangalop parumaennami hita sian bagas ni raja i. Jala nunga rampak hita mangudurhon ianakkonta, i ma borumuna na gabe parumaennami, ianakkonnami na gabe parumaenmuna. I ma tujono ni Tuhan i na manjalo pasupasu parsaripeon marhitehite amang pastorta. Sai asi ma antong roha ni Tuhan, sai dipasaut ma saluhutna naung dipasahat ni Tuhan marhite amang pastorta. Sai dipasahat ma tutu pasupasu i tu angka keluarga na baru on, on ma tu keluarga ni ianakkonta on tutu. Jala di partingkian on nian rajanami, dohot ma nian hamu saluhutna mangalehon hata pasupasu tu hami, mamasumasu hami saluhutna parboruonmuna, tarlumobi ma keluarga ni ianakkonnami dohot parumaennami. Sai anggiat ma tutu keluarga ni ianakkonnami dohot parumaennami on sai na gabe keluarga na denggan, na gabe keluarga sitiruon, na keluarga na berbahagia ma tutu keluarga na baru on. Jala sai hatop ma tutu nasida ililiti andorna tu jolo ni ari on. Jala rongkap gabe, rongkap matua ma tutu rongkap nasida on. Jala siboan las ni roha di tongatonga ni keluarganami parboruonmuna, suang songon i ma di tongatonga ni keluargamuna ni hulahulanami. Jadi rajanami, raja bolon, marpangidoan ma hami nian asa tongtong ma pasupasuonmuna hami saluhutna parboruonmuna rajanami. Asa anggiat gabe jala horas hami jala mamora tu joloan ni ari on tutu rajanami. Jadi didok ma ulaonta sadari on rajanami, ulaon unjuk ma rajanami. Jadi taringot tu somba ni adat sinamot na gok, i ma rambu pinudun, naung tasepakati di tingki na marhasitamot rajanami. Di partingkian on ma nian pasahatonnami sinamot na hurang i. Di tingki na marhata sinamot hita rajanami, nunga dipasahat hami i ma patujolo ni sinamot. Jala di partingkian on pe rajanami, di jolo ni simangajana on, nunga rade be hami na laho pasahathon panggohi ni sinamot i rajanami. Dung sahat annon simpul dipasahat hami, i ma panggohi ni sinamot i, las tauduti ma nian rajanami tu angka parjambaran na asing, i ma tu panandaion, todoan dohot tu nangkin asing na nian rajanami. Dung simpul nian saluhutna i rajanami, asa ba ulosanmuna ma nian hami saluhutna rajanami. I ma hata ni panggabeon parhorasan i, partingkian on dipasahat hami ma tu hamu rajanami. Mauliate ma di hamu amangborunami, di naung mangkatahon panggabean parhorasan. Olo tulang. Nangkin dihatahon amangborungku do ulaonta sadari on, ulaon unjuk las. Di tingki on ma gohanmu sinamot naung suksuk. Olo tulang. Manggohi naung suksuk ma nuaeng ulaonta sadari on ate amangboru. Olo tulang. Mauliate amangboru. Alai andorang so huoloi hami amangboru. Gabe tulang. Ala torop do hami angka na marhahamaranggi nang songon i angka pargellengonnami. Olo. Tarlumobi di tulang dohot hulahulanami. Olo tulang. Mangido tingki hami, asa lehon hamu jo partingkian amangboru. Gabe jala horas tulang, ulahon hamu ma. Jadi songon i ma di hamu amangborunami. Tangkas nangkin tapaihutihut i angka pangkataion ni amangborunta. I pangidoan ni amangborunta manang paribanmu. I ulaonta sadari on, i ma na manggohi sinamot, manggohi na hurang gok, manggohi naung suksuk. Mangido ma hami tu hamu pargellengonnami asa lehon hamu jo songon hata partingkian on hupasahat hami tu hamu pargellengonnami. Di hita angka na marpariban, di pangido hulahulanta pandapot sian hita asa mardos ni roha ma hita. Dos ma rohanta, au ma mangkatahon ate. Songon i ma di hamu hulahulanami na huparsangapi hami. Nunga tangkas hutangi hami di pangkataionmuna dohot paribannami sian bariban marga Nainggolan. Di na naeng manggohi angka sinamot na hurang gok, di naung nihatamuna di tingki na ro nasida tu bagasmuna di partingkian naung salpu. Sian hami ianakkonmuna, manolopi angka na uli, manolopi na denggan ma hami raja ni hulahula. Songon i ma sian hami angka ianakkonmuna. Mauliate di hamu pargellengonnami amangborunami. Jadi suang songon i ma di hita na marhahamaranggi. Boha di hita na marhahamaranggi? Sada ma hatanta songon hatanta sian jabu i, gabe jala horas. Suang songon i di raja ni dongan sahuta nami. Gabe jala horas, mauliate raja ni dongan sahuta. Jadi tarlumobi ma di hamu na tangapi hami, raja ni hulahula nami, raja i Raja Sihaloho, tulang nami raja i Raja Sinurat, bona tulang nami raja i Sipayung, tulang rorobot raja i Sitanggang, hulahula na marhahamaranggi raja i Siboro, raja i Siboro, hulahula anak manjae raja i Raja Sinurat. Raja nami, raja doli, raja bolon. Di partingkian na uli on, tangkas nangkin dihatahon amangboru nami marga Nainggolan. Ulaonta sadari on manggohi sinamot na hurang gok ma. Di siala ni tulang na burju, mangido mangelek ma hami sian pargellengonmuna. Asa tuturi hamu hami angka gellengmuna on. Ipoda itona hamu angka da tulang angka da ompung. Moro mo runsang inna da bue. Boltok do eme. Molo marulaon hami angka pargellengonmuna on, hamu hulahula nami dohot tulang nami do na manuturi. Alani tulang na burju, asa marsiaturan ma hamu, tuturi hamu ma hami angka pargellengonmuna. Partingkian on hupasahat hami tu hamu tulang nami. Gabe ma tutu jala horas amangboru, horas ma tutu jala gabe. Jumpang ma tutu tingkina, dapot nang ombasna di na ro hamu amangboru nami, i ma manjalo panuturion tu hami di angka horong ni hulahulamuna, nang songon i ma dohot di angka tulangmuna. Alani amangboru, asa mardos ni tahi hami di angka horong ni hulahula dohot tulang. Jadi di hita horong ni hulahula dohot tulang, hulahula Sihaloho, tulang Sinurat, bona tulang Raja Sipayung, tulang rorobot Raja Sitanggang, hulahula na marhahamaranggi Raja Siboro, Raja Siboro, hulahula anak manjae Raja Sinurat. Di na ro amangborunta manjalo panuturion, boha di hita di angka horong ni hulahula dohot tulang? Ise ma hita di na pasahathon hata pangadopion tu nasida? Maralus ma hamu, dos rohanta. Boha di hamu anggi doli nami, Raja Sinurat, gabe horas. Jadi songon i ma amangboru, nunga mardos ni tahi be hami di angka horong ni hulahulamuna dohot tulangmuna di tingki on na ro hamu. I ma di na manjalo panuturion, didok na tuatua. Sada silompa gadong inna, dua silompa puli, tung hami pe na pasahathon hata na uli hata na denggan tu hamu raja ni parboruon nami, saluhutna do hami di na pasahathon angka na uli. Marhite i ma amangboru, di na hutangihon hami jala hupanotnoti hami nangkiningan hamu, di na mangkatai dohot raja ni parboruonmuna Raja Nainggolan. Tangkas do i naung hubereng hami, di naung marsitomuan hamu songon rulu tu ruasna, marsihasiholan songon aek tu na mauas. I do na huparsinta hami amangboru, laos i do tangiang dohot pintapinta nami dompak Debata, marsihasiholan hamu songon aek tu na mauas, marsitomuan songon bulu tu ruasna. Alani amangboru, dohonon nami ma songon pandokkon ni na tuatua. Asa poltak ma inna bulan tula, manggule, manggule. Di naung dos rohamuna dohot raja ni parboruonmuna Raja Nainggolan, dohot do hami saluhutna horong ni hulahulamuna mangulae. Amangboru, balintang pagabe tumondalhon sitadoan. Arimuna ma amangboru nami dohot raja ni parboruonmuna gabe. Alai hubereng hami do hamu marsipaolo-oloan. I ma hata panolopion sian hami raja ni hula-hulamuna dohot angka tulangmuna. Sidok bote ma hami amangboru. Uduti hamu ma. Mauliate ma tulang na burju, ompung na basa. Di naung dituturi hamu hami, las rohanami. Nunga tung mariaia tondinami mangoloi mangolophon pangidoan ni pargellengonnami. Songon i ma sahali nai, mauliate ma tulang, ompung na burju. Sidok boti ma hami mardongan mauliate. Jadi songon i ma amangboru. Olo tulang. Molo sian hami nunga tung mardos ni tahi hami di na mangoloi pangidoanmuna i, manggohi sinamot di na hurang gok. Sidok boti mardongan mauliate. Jadi mauliate ma rajanami, andorang so ro hami pasahathon panggohi ni sinamot tu raja i. Asa lehon hamu ma jo partingkian tu hami rajanami, asa pados tahi jo hami jala manjalo panuturian sian horong ni hula-hula dohot tulangnami. Na uli amangboru, ulahon amangborungku ma. Jadi suang songon i ma di hita pompar ni ompunta Toga Nainggolan, suang songon i di hamu borunami ate. Nunga tangkas dibege hamu, tangkas tabege nangkin naung hutariashon tu raja i. I ma na laho pasahathon panggohi sinamot nama hita tu raja i. Na roha nian asa mangalop gogo jolo hami parjolo tu borunami. Jadi partingkian on dipasahat hami ma tu hamu borunami. Boru Nainggolan dohot bere, ibebere, ala nunga sahat tu hita pangkataion on, son ma hita sude. Hita boru bere, asa hita martanda tampak. Boru bere. Ise ma hita pasahathon hata? Sahata ma hita, gabe jala horas. Jadi mauliate ma tarlumobi di hamu hulahulanami na mangalehon partingkian on tu hami boru beremuna. Jadi tung las rohanami angka borumuna mambege, paihutihut hatamuna hulahulanami, nang songon i tulangnami Raja Sitanggang. Jadi songon sian hami borumuna manolopi na uli, manolopi na denggan ma hami. Boti ma, mauliate. Jadi mauliate ma di hamu amangborunami ate dohot namborunami. Nunga pe sahat ma tu hita na mardongan tubu, na marhahamaranggi. Dos ma hatanta, mauliate, gabe ma jala horas. Suang songon i ma di hamu dongan sahutanami, partingkian on dipasahat hami ma tu hamu. Gabe jala horas ma, mauliate ma ate. Mauliate ma di hamu dongan sahutanami. Jadi suang songon i ma di hamu tarlumobi hulahulanami dohot tulangnami na huparsangapi hami. Hulahulanami raja i sagala raja, tulangnami raja i sagala raja, tulang rorobotnami raja i Siboro, bona tulangnami raja i sagala raja. Hulahula na martinodohon, raja i Siburian, raja i sian Betawi, raja i Dolok Saribu, raja i sagala raja, raja i sagala raja. Rajanami, raja bolon, di na laho pasahat panggohi sinamot nama hami tu hulahulanami raja i Raja Sitanggang. Ndang tung ndang so pos do rohanami rajanami, molo sai jalo hami dope angka panuturian tu hamu saluhutna, horong ni hulahula dohot tulangnami. Nunga pe rajanami partingkian on dipasahat hami ma tu hamu, di hamu borunami. Mauliate ma di hamu amangboru nami, raja i, Raja Nainggolan. Di na mangido panuturion hamu sian hami saluhutna horong ni hulahulamuna. Alani mangido tingki hami satongkin di hami horong ni hulahula saluhutna. Asa marsitarihasan hata hami, ise hami di horong ni hulahula di na pasahathon panuturion tu hamuna amangboru nami, raja i, Raja Nainggolan. Hupangke hami partingkian raja nami. Jadi songon i ma di hita saluhutna horong ni hulahula, di hita hulahula Sagala Raja, tulang Sagala Raja, tulang rorobot raja i Raja Siboro, bona tulang Sagala Raja, hulahula na marhahamaranggi, raja i Raja Siburian, raja i na sian Betawi, raja i Raja Dolok Saribu, raja i Sagala Raja, raja i Sagala Raja. Di pangido amangborunta Raja Nainggolan, asa tatuturi nasida di na laho manguduti ulaonna dohot hulahula nasida, hulahula Raja Sitanggang. Alani sada ma rohanta, ise ma hita mangalusi di hita saluhutna horong ni hulahula. Gabe ma jala horas. Jadi songon i ma nang di hita. Ala hubereng on panjouon 95% hita Sagala. Wah, dos ma rohanta, tung hami pe pasahathon, mauliate ma bapa. Jadi santabi bolon ma di hamuna amangboru nami Raja Nainggolan. Songon i nang tu santabi hulahula na burju. Satongkin hupatandahon diringku secara pribadi dison. Molo ahu amang, pamoruonmuna do hami. Borumuna do na mangalompa indahanku di jabu. Jadi molo tung pe nuaeng dison hami di hulahula ni pamoruonmuna on, dipangido nasida panuturion, ndang na mangajari hami da tulang da hulahula nami, sombangku. Songon i ma pangidoan nami tu hulahula nami Sitanggang. Jadi on pe amangboru, molo sian hami saluhutna horong ni hulahulamuna, las do roha nami, hupaihutihut hami nangkiningan sian na mamulai hita ulaonta on, tung sada do rohamuna dohot hulahulanta on. Jadi las roha disi, jala tu angka tingki na mangihut pe manguduti ulaonta on, ingkon pos do rohanta tu Amanta Debata, jala di angka tingki naung salpu, nunga tung sada rohamuna na laho mangula ulaonta on. Ia anggo sinamot do, anggo tulangta on do, pos ma rohanta. Na sian sangkut ni dada bonda do tu hita. Asal ma iboto hamu mangelek. Jadi songon i ma, molo songon hami sian horong ni hulahula. Didok na tuatua, balintang na pagabe, na tidak bodaboan. Dos ma rohamuna na marhula boru dohot hulahulanta raja i Raja Sitanggang. Hot ma hamu marsipaolooloan, asa jumpang angka na uli, dapot angka na lililuan. Songon i ma sian hami hulahulamuna saluhutna horong ni hulahula, sian hulahula sahat tu hulahula na manjae. Hupasahat hami partingkian on. Jadi mauliate godang ma dipasahat rohanami tu hamu saluhutna rajanami, di hulahulanami dohot tulangnami, di angka hata panuturion dipasahatmuna tu hami. Jolo pe rajanami, nunga pos be rohanami na laho pasahathon panggohi sinamot tu hulahulanami Raja Sitanggang. Sahali na didok mauliate godang ma dipasahat rohanami tu hamu saluhutna hulahulanami dohot tulangnami. Siboto mardongan mauliate. Jadi songon i ma rajanami, nunga pardos hita be hami na mardongan tubu jala manjalo panuturion sian horong ni hulahulanami dohot tulangnami. Jolo pe rajanami, partingkian on dipasahat hami ma tu hamu. Mauliate ma amangboru. Olo tulang. Alai andorang so hutangkasi hami tu suhutnami, asa parjolo ma jo dihatahon amangborungku di jolo ni simangajana. Sadia ma bilangbilang ni panggohi ni sinamot na laho sipasahaton ni amangborungku di partingkian on. Sidok boti mardongan mauliate. Jadi songon i ma di hita saluhutna na huparsangapi hami. Na songon sinamot ni boru ni raja i, i ma na laho parumaen nami, 30 juta ma raja nami. Jala di tingki na marhata sinamot, nunga dipasahat be patujolo ni sinamot 25 juta. Jadi di apala di partingkian on, hurang nai i ma 5 juta, di partingkian on di jolo ni simangajan on ma na laho pasuhuton nami ma panggohi ni sinamot i. Songon i ma dipabotohon tu hita saluhutna, tu amanta raja dohot inanta soripada na huparsangapi hami. Mauliate ma di hita saluhutna, sibuat boti mardongan mauliate.